Baa kecek etek, indak baco bismillah kau makan do tu. Dek urang kau baruak, Tek, baruak. Emangnyo kalau ka makan den Tek tu den sabuik dulu, ndak buliah den mangecek dalam hati do. Bismillahirrahmanirrahim, den baco doa makan di muko mato etek gitu. Tu kalau awak sambayang, awak videoan lo, kalau awak mangaji, awak videoan lo, lain lo etek mah tu. Nampak den manyungka langsuang tu etek salah lo, den ndak baco bismillah kau makan do, lai urang kau cek. Baruak ko baruak. Salah mangecek se etek, mau dikalai se iduik etek mah. Sok-sok Islamiyah lo gaya etek. Ndak usah tek urus-urus urusan urang lai jaleh dek tek. Kok ka baco bismillah, kok ka makan setan, kok ka makan inyak, kok ka makan iko, kok ndak ka makan tu urusan inyo. Urusilah urusan etek surang. Sampai-sampai ka baco bismillah urang etek urus, ndak ado karajo etek yang lain doh. Hah? Kirimlah alamat etek, kirim alamat etek ka den ko, den agiah karupuak tahu ah, perai. Den agiah etek karupuak tahu perai ko ah. Duo varian raso, ori dan balado yo. Pengirimannyo dari Batusangka, Tek. Soal raso jan Tek tanyo, sabana rapuah, sabana wow, sabana ah, sabana crot, sabana ah, sabana ketagihan etek dek nyo lah. Kirim alamat etek ka den. Lah, tolong dibaco bismillah sabalum makan karupuak tahu ni, etek baco bismillah lah. Lai jaleh etek. Baco bismillah dulu. Lai urang etek atau indak lah. Baruak.